bukan seorang malaikat. Datang sebagai seorang manusia. Kenapa? Sebab sifat-sifat kemanusiaan itulah yang hendak diadunkan, dibentuk oleh Islam. Islam datang bukan untuk bertempur dengan fitrah manusia, tapi Islam datang untuk menguruskan fitrah. Contoh ya, Islam makan merupakan fitrah. Maka Islam datang sebenarnya nak ajar bagaimana makan yang boleh membawa berkat dan makan menjadi ibadat. Begitu juga tidur. Tidur memang fitrah manusia. Islam datang nak ajar bagaimana cara tidur, adab-adab tidur, yang boleh tidur dan tak boleh tidur. Perkahwinan merupakan fitrah manusia. Itu kemahuan. Cuma Islam datang untuk menguruskan perkahwinan yang berasaskan agama. Muslimin sekalian, hari ini kita melihat satu adab, akhlak orang beragama dalam kehidupan rutin harian kita, makan. Jadi hari inilah adab makan dan adab minum. Kecil saja perbahasannya, tapi kadang-kadang tidak ada dalam maklumat kita. Bila tak ada dalam maklumat, kita makan menurut kehendak kita, tidak berorientasikan kepada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin yang dirahmati sekalian, yang pertama, adab makan yang pertama ialah kita disunatkan membasuh tangan. Dan kalau boleh, orang yang makan ini orang-orang yang ada wudu. Sunat. Dia bukan wajib, sunat. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barakatut ta'am al-wudu qablahu. Berkat bagi makanan itu, orang yang nak makan kalau boleh ada wudu. Satu. Pendapat yang kedua mengatakan sunat dan berkat makanan juga bukan yang ada wudu, bukan orang makan saja. Kalau boleh orang yang memasakkan makanan pun kalau boleh orang yang berwudu. Kenapa sunat? Sebab makan dia adalah merupakan satu ibadat. Kalau kena gayanya, caranya, matlamatnya, insya-Allah dia menjadikan ibadat. Dan kalau kita beribadat, ibadat ada wudu, maka ibadat itu akan lebih diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu hadis lagi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba an yukthira Allahu khaira baitihi falyatawadda idza hadara ghidha'uhu wa idza rafa'." Maknanya Nabi kata, sesiapa yang ingin Allah menambah keberkatan dalam rumah tangganya, hendaklah dia berwudu bila ketika ada dia nak menghadapi makanan. Mana rumah kita kalau makan di rumah ada wudu, maka rumah kita lagi berkat. Maknanya kalau setiap kita nak buat baik, kita ada wudu, kita berkat, makanan berkat, rumah tangga kita juga berkat. Maksud berkat ini pernah disebut. Orang yang berkat ini dan makanan yang berkat itu antaranya, makanan yang berkat ialah dengan kita makan itu, kita akan menjadi orang yang punya tenaga dan tenaga itu akan melahirkan al-istiqamah. Berterusan kita buat baik. Tenaga yang dapat itu berkat, berterusan kita buat baik. Yang keduanya, makanan yang berkat itu, dia akan menjadikan orang yang berkat. Apa orang berkat? Orang berkat ialah al-istijabah. Makanan yang kita makan tu dari tenaga, mulut kita mudah diterima doanya oleh Allah. Dan yang ketiga, orang yang berkat itu ialah dia akan hidup bahagia. Dan satu lagi berkat sembah dalam makan ialah ar-ridha bil qalil. Dia merasa cukup walaupun dengan yang sedikit. Perut boleh terima, kehidupan boleh terima walaupun anak-anak ramai, tapi keberkatan itu ada cukup. Sebab itulah bacalah adalah wuduk dalam ketika kita nak makan. Kemudian ada satu lagi pendapat ulama mengatakan bahawa yang dimaksudkan dengan wuduk ini juga menggambarkan kalau boleh orang yang masak makanan untuk kita ialah orang-orang yang bersembahyang. Orang-orang bersembahyang. Dan kalau kita orang yang menyediakan makanan kita itu, kalau dia tak sembahyang, maknanya dia dilaknat oleh Allah. Orang yang menyediakan makanan untuk kita dilaknat oleh Allah. Subhanallah. Kalau orang laki-laki yang menyediakan makanan untuk kita, dia pakai gelang emas, orang laki-laki yang pakai emas dilaknat oleh Allah. Jadi bagaimana kalau orang dilaknat oleh Allah menyediakan makanan untuk kita? Dia tidak ada keberkatan. Ingat tuan-tuan, keberkatan itulah yang akan melahirkan orang yang berkat, ilmu yang berkat, rezeki yang berkat. Satu. Yang kedua, adab ketika nak makan ialah baca bismillah. Baca bismillah ketika nak jamah makanan. Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam bahasa Arab, perkataan bismillah ini ada banyak makna. Antaranya bismillah, kalau kita terjemah bahasa kita, bismillah, dengan nama Allah. Orang Arab, kalau sebut bismillah dengan nama,
biasanya orang Arab sebut bismi syabi. Kalau sebut bismi syabi, maknanya atas nama rakyat, atas nama bangsa. Dia buat untuk kebaikan bangsa. Yang keduanya, bismi ini untuk dapat berkat. Dan yang ketiganya, bismi dengan nama itu nak melahirkan keagungan. Jadi kita diajar, bila nak makan ni, kita baca bismillah. Kenapa? Bismillah dengan nama Allah. Kita makan rezeki dengan nama Allah. Makna dengan nama Allah ialah makanan yang kita buat itu halal. Kalau dah makan dah halal, maka nak cari sumber makanan, sumber duit yang boleh beli makanan dengan bismillah juga, halal juga. Bayangkan tuan-tuan, contoh senang aja lah. Kalau kita biasa dengan bismillah, kita tak jadi buat dosa.